tungoal sakaradahn kapokon kupwuren Koht, pwihki roson me sansal rehn ehuehu kahla. Emenemen kitail menseng rahnwet, ei tungoal wahu pahn kupwuren Krais en kaweid ong Leo Sula, Senior Pastor kan koaros me iang nan mwohn ansou wet, wahnpoaron kan koaros. Kumwail kohkihong Koht oh ketiket nan mwaromwi. Kumwail kaunopada rehn ih me kin ketiket pohn kapakap pwon kan. Mware ih Koht, Kaun, kumwail pereperen oh sili. I men sakaradahn kitail koaros en ketiket oh ketiket nan Amerika kan en Koht manaman, Koht limpoak, Koht mehtehno, Koht en Apraam, Aisek, se kapingkihong ihr pwehki pwoson me sansal ansou kiset. Maing Koht, komw ketin kahluwa doadoahk me se pwe en kak pweida, en kak soanamwahu, pwe koaros. Maing Samat Koht, sohpeidi kalahngan ong ie, sapwellimomwi mahsen, mepwukat koaros Maing Koht, ia kihd oh peki ni limpoak kapaiahn Kaun, ah Sounkomour Sises Krais. Amen. Koaros. Sapwellimatail mahsen en menseng rahnwet iei wahnpoaron Senior Pastor en Mwalok, iei me pahn koasoia mahsen wet. Oh iren Pwuhk Sarawi me pahn doadoahk nan wasahn kaweid wet iei Piter keieu, Iretikitik ehu lel pahieu. Kitail keieu irelaud limau, iretikitik ehu lel pahieu. I pahn patohwan mweidehng senior pastor en ketin nan kadoropwe, kitail koaros ketin kadoropwehpene mwohn eh pahn kousoan mahsen. Ma diarkier wasahn kaweid, kitail koaros ketin mahsanihpene, mahsanih: I kamwomwehkin kumwail ire, kumwail me mah kan nan amwail mwomwohdiso, ngehi me pil emen me mah. I wiahier sounkadehde lokolok en Krais, oh I pahn iang pwaisanaki lingan me pahn sansal. Eri, I kamwomwehkin kumwail, kumwail en kin wia doadoahk en silepen sihpw me Koht ketikihong kumwail, oh apwahpwalih irail, kaidehn ni menseng, ahpw ni kupwurmwahu duwen kupwuren Koht. Kumwail wia amwail doadoahk, kaidehn pwehki amwail pahn ale pweipweiki, ahpw pwehki amwail kin uhdahn ngoangki papah. Kumwail dehr kin aksohpeidi ong irail kan me mih pahn epwel kumwail, ahpw kumwail en kin wia kahlempen wihn sisi, pwe ih silepen lapalap e pahn pwarodo. Kumwail en ahneki lingan ehu me sohsohki sohte. Kalahngan, kitail ketin kasamwo senior pastor. Kalahngan en Sounpadahk Abraham. Mwohn ei tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn sang atail Koht Sises, wauneki sapwellime keidi lapalap koaros nan mwomwohdiso, wauneki sapwellimatail soukaweid, sapwellimatail chairman en wahnpoaron, officers kan, kin apwahpwalih, iengei riei wahnpoaron koaros, sounpadahk kan, oh kitail koaros, ehupene nan kaudok en ansou kiset. Kitail ketin ehukipene sapwellimen Kauno mahsen, kaweid me doke kitail. Ni patohwan wai church servant leaders, kitail me pwukoahki apwahpwalih sapwellimen Koht souleng kan nan sapwellime mwomwohdiso kan. Ketin likihong kitail en pwukoahki. Kauno Koht ketin mahsanihong wahnpoaron Piter en ntingihedi sapwellime kupwur ong souleng kan duwen arail keilahn aio oh pil kitail rahnwet, duwen atail pahn momourki mouren Krais de mouren souleng, lao lel e pahn ketin sapahredohng sang. Nan irelaud pahieu en Piter keieu, Koht ketin kasalehda duwen arail oh kitail pahn momour oh ehuehupen nan sapwellime mwomwohdiso. Sapwellimatail wasahn kaweid, wasahn wadawad, wadekehr nan irelaud limau, pil wia kaweid kesempwal ong kitail church servant leaders, me Koht ketin likihong oh pehkerehdi kitail en pwukoahki pwukoa kesempwal kan en overseeing, de sinsile, managing, de apwahpwalih, oh leading, de kakahlua sapwellime mwomwohdiso kan nan sampah. Iretikitik ehu kasalehda wahnpoaron Piter, e duwehte kitail. E wia emen tohnpapah en mwomwohdiso. Nan iretikitik riau, e kangoangehki ienge tohnpapah, servant leaders kan en mwomwohdiso. Pahn patohwan wadek me kumwail en kin wia doadoahk en silepen sihpw me Koht ketikihong kumwail, oh apwalih irail, kaidehn ni ngehn Sehdan, ahpw ni kupwur mwahu, duwen kupwuren Koht. Kumwail wia amwail doadoahk, kaidehn pwehki amwail pahn ale pweipweiki, ahpw pwehki amwail kin uhdahn ngoangki papah. Pwukoa doadoahk en silepen sihpw nan mwomwohdiso, iei pwukoahn servant leader, de pwukoahn papah oh kaun Koht. Pwukoa lap, pwukoa apwal, kesempwal, oh keneinei mehn. Pwukoahn katungoale de kaweid de kahluwa oh apwalih sihpw kan nan pelin sihpw ehu, me wehwehki souleng kan en sapwellimen Kauno mwomwohdiso kan. Souleng kan rasehng sihpw, de sihpw kan, pwe re kin tungoalenki luwet, sawehwe, oh kin anahne sawas, oh kin anahne epwel keneinei. A iei sapwellimatail tungoal pwukoa ni atail wia wahnpoaron oh sounpadahk en sapwellimen Kauno mwomwohdiso kan. Ma I ketin kupwure ie, I pahn soangen soai, I pahn soai pwehn song sewese kawasa ei tungoal sawas nan sewese. I pahn soia, de soiahda ehu experience me I tungoalenki nan pahr kei samwalahr. Nan pahr 1999, 1994, nan tepin rahn en kasukuhl me I iang towehda nan graduate school en John F. Kennedy School of Government nan Harvard University, kaunen sukuhlo wia kapahrek en koasoan oh kaweid ong kiht tohn sukuhl kapw kan, oh patohwan me e inenen kapingki aht lemehda sen patohla iang sukuhlo, pwehki dahme sukuhlo kin kasukuhlihki oh kaiahnehki tohn sukuhl kan, iei duwen wiepen apwalih pwukoa apwal, pwukoa kesempwal oh keneinei en wia sounpapahn aramas nan government. Iei duwen wiepen apwalih pwukoa apwal, kesempwal oh keneinei en wia sounpapahn aramas, oh duwen katanga government mwahu oh konehng nan ehuehu wehi nan sampah. Dene pwukoahn sounpapah men, e kin sohte mengei oh sohte kansenamwahu. E me inenen apwal, oh sounpapah anahne tungoalenki kak oh pil songosongen tehtehn doadoahk anahn oh kesempwal kei pwehn kak wia ah pwukoa en kak pweida. E doula oh patohwan me kaidehnte kasukuhlihki oh marainkihla wiepen de epwelpen pwukoa doadoahk me kesempwal, ahpw kaiahnehda tohn sukuhl emen en ahneki mohngiong mwahu, madamadau en tohnmetei, loalopwoat, loalopwoat ong pwukoa, oh pil kaiahnehki tohn sukuhl emen en ahneki mohngiong en kanengamah nan ansou koaros. Me pwukat wia ehu kisehn curriculum de program en kasukuhl kan en nan sukuhl. E doula oh patohwan dahme sansal nan iretikitik riau kitail. Kumwail en wia pwukoa kaidehn pwehki amwail pahn ale pweipweiki, ahpw pwehki amwail kin uhdahn kerenki, ngoangki papah. Met iei mouren tohnmetei oh loalopwoat ong kapwaiada pwukoa me wia utupen pweidahn pwukoa en sounpapah. Dene kumwail en kasik, mwurin amwail pahn kanekehla amwail sukuhl oh pwurewei nan amwail doadoahk en papah aramas de public service, kumwail pahn ketin sohte mengei oh kansenamwahu. President Kennedy pil kin kalap kapahrengki ansou me wia president en wehin Amerika, me aramas koaros me ale malipelip ong pwukoahn public service, de papah wehi, de papah aramas, pahn kin kasik me mouren pwukoa wet me inenen apwal oh sohte kansenamwahu. Ahpw e duwehte ahl tehtikitik me malaulau ie, me kin keid loale de perenki keid ie. Nan iretikitik 7, mahsanih me kitail church servant leaders, de church overseers, me wehwehki kitail wahnpoaron kan oh sounpadahk. E mahsanih, kumwail dehr kin ahpw sohpeidiong irail kan me mi pahn epwel kumwail. Ahpw kumwail en kin wia kahlemengpen pwihn sihpw. Met Kauno ketin pangin kitail koaros en kin sohte ahpw sohpeidi ong tohn mwomwohdiso. Oh kitail pahn wia mehn kahlemeng mwahu ong irail me kitail pehkerehng, kitail en welwelian Kauno, oh kitail en sinsile, kitail en apwahpwalih, kitail en kaukaweid, kitail en kahkahlua sapwellimen Kauno souleng. Ehu sapwellimatail pwukoa kesempwal en wia mehn kahlemengih oh kaukaweid de kahkahlua souleng kan nan mwomwohdiso kan, iei pwukoa en panawih de kapwungih souleng kan, mehlel irail kan me ahneki pwukoa en nan mwomwohdiso, nin duwen koasoandi de constitution oh bylaws en mwomwohdiso. Pwuhk Sarawi mahsanih nan Korint Keieu, irelaud 5, iretikitik 11 lel 13. Mahsanih, ahpw I koasoia duwen irail kan me kin wia riamwail souleng, ahpw kin nenek, kin norok, kin pwongih dikediken eni kan, kin karaun likamw, kin kamwamwsakau, de kin loalopw suwed. Kumwail dehr pil kin patehng irail oh iang mwengere irail. Iretikitik 12 oh 13 mahsanih, sohte ahiong kadeikada mehn likin mwomwohdiso kan, pwe Koht me pahn ketin kadeik irail. Ahpw me kisehn amwail mwomwohdiso kan, iei irail me kumwail kak kadeikada. Duwen Pwuhk Sarawi e mahsanih, kumwail kesepwekesang nanpwungamwail aramas suwed. Sapwellimatail wasahn kaweid kasalehiong kitail me Wahnpoaron Piter kin poakohng mehlel Kaun Sises Krais, oh e kin wia sounpapahn Koht ong sapwellime, de sapwellimen Koht aramas kan. Oh e pil iang kitail awiawihdo rahn me Krais pahn ketin sapahl. Nan iretikitik 4, Piter kahngehki kitail sounpapah kan ong souleng kan en kin kahlemengih dahme e kin wia. E mahsanih me, e pil mahsanih duwen Sises Krais, iei ih me silepen sihpw lapalap, the chief shepherd. Sises me kin ketin koasoanehdier kaweid oh epwelpen souleng. Iei duwen kitail pahn wia ong sapwellime souleng kan oh aramas koaros nan mwomwohdiso. Sises iei ih me Kaun en sapwellime mwomwohdiso. Kitail wahnpoaron oh sounpadahk kan wia sapwellime sounpapah oh kitail en kahlemengih oh katungoalehki souleng kan sapwellime mahsen en kaweid sang nan Pwuhk Sarawi. Met wehwehki me Krais ih me Kaun oh ketin tapwih mwomwohdiso, a kitail koaros wia sapwellime sounpapah. Kitail en kin katakatamanehkin kitail me Sises iei ih me Kaun oh kupwure me e ketin padahkihong kitailehr nan Pwuhk Sarawi, e pahn wia poahsoan oh kaweid sapwellimatail de atail tungoal koasoandi en pwukoa en nan mwomwohdiso. Ahpw kaidehn nsenatail de atail, sapwellimatail pahn nan ansou koaros wia kaun patail oh kahluwa patail. Kitail en kak kahluwahda me salong, riatail me salongala kan rehn Krais, pwe ren iang ale sapwellime kisakis kapai en mour. Pwehn kaimwisekala, I men kapwurehiong ni oaralap Samatail Koht Lapalap, Koht Sises, ketin peikiong kitail koaros, koarusie, ong nan kapwuka kesempwal kan nan sapwellime mwomwohdiso en UCC, me kitail katamanda oh ehukipene menseng kapw. Kitail en ketin kupwur ehupene oh kin loaloaki emenemen kitail nan pwukoa sarawi kesempwal kan me Kauno ketin likihong emenemen kitail en papahki. Iei met ei tungoal sawas. Kalahngan. Kalahngan en Senior Pastor, pwehki close-pen mahsen en Koht me sansal. Kitail ketido, kitail en kaisang, kitail kaudok, kitail en kaisang, mwomwuri Kauno Sises.